As Nuer News. Ɛ täämɛ ni ala ɣöö yɛl lo̱k yɛn ɛ i̱ ba lat. Lo̱k yɛn ɛ ɣöö bi raan riet i̱ yɛl. Kɛ yɔ gua wä ceth jɛl wä kɛn raar, yɔ ceth jɛl wä bɛ kɛn raar. Lɔ bi ŋuac, bi ŋuac rɛy lo̱l kɛ bi ŋuac kɛ bathroom. Wä ceth mɔni yɔ wä lo̱k ɣöö bä raar yɛl lu bi Kuoth bi pen in a Kuoth kuäär ku gat in jɛl nɛ mɛn jɛ dee bɛc tä. Jɛl a ji̱n i̱ bi use kä ji̱n i̱ ci bi lat. Hey. Gɛɛ wi̱dɛ. A la ram mi ca däk piny. Gua̱n dhuaar mi ca däk piny. La cual kɛ jɛ gua̱n dhuaar mi wal. Ba cɔl gua̱n dhuaar mi wal. Mi ɛ go̱o̱ri kä go̱o̱ri ca däk piny. Ba cɔl go̱o̱ri mi wal. Mi ɛ lomdu, lomdu. Ba cɔl lomdu mi wal mi ca däk piny. Täämɛ yɛn Nuäri tëk mi ca jek la ram mi ca däk piny. Ŋut ɛ bi cɔl cɔw. Kä ŋäc jɛ cikɛ däk piny kɛ ram mɔni ŋu cɔl, why ŋu la lut i̱ ɣɔni kɔ bi cɔl cɔwdu kiɛ bi cɔl ciekdu. Ŋu ci a wi̱n in tɔ, ɔ, kä ciekdu mɛ wal i̱ tënɛ nɛ, kä tënɛ nɛ, kiɛ cɔwdu mɛ wal tënɛ. Ŋu la yɛn wanɛ, ɔ, cɔwdu tënɛ nɛ. Ciɛ cɔwdu anymore. Ci nɛ däk piny. Ci nɛ däk piny. Ci nɛ däk gat, yes, ci nɛ däk gat. But jɛn ɔ mi go̱o̱r ɔ bi cɔl i̱ gua̱n gan kä, bi cɔl i̱ gua̱n gan kä, gua̱n gan kä mɛ wal. Kiɛ bi cɔl i̱ gua̱n whatever gaat kɛ ciötkiɛn, you know. La ŋa jek la wä nɔmɔ ni ɛ dhual lɔŋ kɔ mi ci ram ben dhual bɛ jɔn tɔ, ɔ, kä cɔwdu yani kä. Ŋäc jɛ ci nɛ däk piny. Mi ci ku lan in tɔ cɔwdu mɛ wal jani, jɛn dee ku lar in ɛn gua̱a̱th te thi̱n kiɛ gua̱a̱th te thi̱n dee lar in. Yɛn dhual lɔŋ, yɛn ŋäc yɛn dhual lɔŋ. Ram mi ca däk piny ba cɔl in ɛn tɔ mɛ wal. Mɛ wal. Cɔwdu mɛ wal. Ciekdu mɛ wal. Go̱ru mɛ wal. Lomdu mɛ wal. Ciɛ tɛmɛ ni ba cɔl i̱ cɔwdu. Ku the cɔw ni ku ilɛ confuse. For you guys. Kɛ yɛn nyuŋ ku diaal kɔ kiɛn disturbing me. Okay? Don't disturb me. I'm not interested in your relationship. Keep it to yourself or give it to somebody. I'm not interested. Kɛ jɛ. Ci liɛlu dɔŋ, ci ŋɛkdu dɔŋ, ci wi̱du dɔŋ, ci lɔcdu dɔŋ. Don't dɔŋ it to me again. I don't need it. Nyaadä mɛ la riɛkdɛ, mɛ la riɛkdɛ mɛn ŋa̱cɛ kä jɛ gatdä. Mɛn di̱i̱dɛ bi liɛŋ a walɛ kä nyaadä mɛ ŋa̱cɛ. Nyaadä mɛ da̱a̱n ti buɔ̱m ŋäc mi ken mi nɛn. Buɔ̱m wi̱cdɛ. Buɔ̱m wi̱cdɛ te. Ala pɛmɛ te kɔn thi̱n a gatdä. Nyaadä mɛ da̱a̱n mi ciɛ duäcɛ, ciɛ duäcɛ, ciɛ duäcɛ, ciɛ duäcɛ, ci rɔɔdu guäth ga̱a̱c mi thuɔ̱k. Dee wä curɛ tetdɛ ni yɛl ni. Ɛ jɛ riɛk ɛn di̱i̱t ɛ ŋa̱cɛ kä nyaadä mɛ mɔ nyaadä riɛk mɔ dɔ̱diɛn. Bɛ kuɛn ni liɛl a. Bɛ kuɛn ni kuɛn yɛl ni peny ni nɛnɛ. Ɛ jɛ riɛk ɛ ŋa̱cɛ kä nyaadä kɛ thil liɛl wut kɛ muk luth. Ji̱n ɣa̱ la. Ŋa̱c kɛ diaal thilɛ kɛ diɛw. La mathu. Ɛ jɛ ruac ɛ lar ɛ ji̱n ɛmɔ gatdä. Mani ruac mi gɔaa gɔaa ram lɛr raan duɔr jɛ mi. Thuɔk thuɔk thuɔk. Puɔ̱ny, don't worry, don't bother, don't cook yourself. Huh? Ta̱a̱ kɛ tëë rɛy ci ni kɛ inɛn mathu. Mi wee liɛl ɛ wee kuɛn. Ɛ wee kuɛn mathu ɛ. Cu di bɛ liɛl man ŋuɔth ɛ. Bal, bal cɛ gɔaa gatdä. Tiak bal. Ɔn nɔ gu. Cɛ ku cop ni puɔ̱nydɛ. Ɛ kä kuɔth ŋuɔth gatdä. Ŋuɔth ɛ dɔɔk guɔn jɛn bi wi̱cdɛ. Tëëkɛ ram mi ci ŋä jiök ni tɔ̱ wuɔri ɛn gua̱th ci wä guth thi̱n ɔn la kɛ jɛ cu. Okay? Whether ci guth thok duël kiɛ ci wä guth raar ŋuɔr la kɛ jɛ cu. So kɛ wä la cum alɔŋ. Ku la cum ni cu kɛ kiɛ ku la cum ni wuɔr puɔ̱nydɛ. Tëëk nyiman mi na jiök. Yɛn a kɔn dar ŋɔl ran thok. Bi raan ben bɛ jiɛn live yɛ le tit ni liɛl ni thok. Okay? Bɛ ben bɛ your life. Ɛnɔ yɛ ku ben live ɔ le ben a bɛ jiök. Ɛ liɛŋ ŋä, liɛŋ ŋä. Yɛn ca lar kä Bible kä ca lar community. Ji̱n Kuoth mi luth jɛ ŋu i̱ bi lan ruac Bible guam ŋä i̱ tit ni liɛl thi̱n. Yɔr ɔ piny nyaki. Kuoth ca jiök ŋa kui̱ny ni yɛ. Mi wee tɔ guam lar kɛ ni ruac Kuɔth thi̱n yio̱o̱rä. Okay. Mi wi̱i̱ na wä ji̱ ci leth ji̱n cu na moc riɛk kɛ Kuoth ji̱n. Okay. Kɛ yɛn nɛy ti kɔn la bia ben bi jɛn a comments liɛŋ jɛ ɛn cuali ɛn topic ca ku tuuc ji̱ kɛ ci lɛn a leth bi liɛlu tuany ba liɛlu go̱ nhial. Mi wi̱i̱ ku cop nhial bi na bi jiök ɛn guic ma guɛy ni ɛn topic i̱ leth. Lɛl rɔ ji̱n Mariam ɛ dap Yecu. Kɛ yɛn nɛ ti la bia ben bia na bɛ jɛ bi na bɛ kath thiäŋ ruac ɛ thäp. Bi na jɛ ci na rɔ miöt ti na lipa ɔ ruac mɔ bɛ thuɔɔdi. Bi na bɛ jɔŋ ŋän pɛth ɛ tɛm amar ni ɛ thi̱n wa ci kɔ jakä cɛ mac ni ku te thil lar ti nyuur kɛn kä derɛ liɛp wä liɛl lu bi bi lɛp. Kä yɛn nɛ ti la bä bia liɛl lun tuany ba yɛ liɛl lun go̱n nhial kä request bia cop. Ɛn nɛ yia ku cop ɔ ci ran liɛl ɛ miöt liɛl lu la miöt ji̱n. Ci bi la bi te gua̱a̱r rɔl mɛ ti thi̱n. Bi te gua̱a̱r rɔl mɛ ti thi̱n bi liɛl lu ba̱ny wä ŋän kä ba nyin kut gua̱a̱th ti kɔn ti thi̱n. Ya wäth kɔ ya ja wäth ŋa̱r ya ki. Ŋän ram wä nyin liɛl tɔ bä la̱r kä live bä liɛl duay piny kä live bä liɛl yuɔr ar. Yuɔr ɣän wä nyin liɛl. Yɛn cul mi tɔt community. Cul mi tɔt community luɔk rɔɔdun. Cian a bi lum baŋ nɛn tɔ kä kui̱ a lat ɛ ŋu a riɛk dun ɔn ji̱n kui̱ lat ɛ kä cul mi tɔt mɛr kɛ kɛɛl. Luɔk rɔɔdun cian a bi lum, cian a bi lum.